manak kita mina diarai idi do guarni di sangge-sangge do ado guarni babi ariat tugid jangan ay naduan do guarni baisi maha mina diarai babia tutong omangon do guarni anay pitu pira-pirane do guarni teh ngapusi ngau mamikir ka na matay tohor nang matay narakko do bolo gabi marmemme amanda dala gudang utang na marmemme gusan ni tanuan martabu ni olo anahya do bere pilimin dia so ni pura-pura mate mana ikubur habe ngai bangun jabu na iturun ni tanuan makana sa saudara nak persia sul mana mate ya do toton na dere waktu SD aw songoni ikubur may mana pe petinenge lubang-lubangi asa boy mana keluar hidup may mana turun ni tanuan maka anak persia ka jol mana matay adik na bertemu ng gudang utang norak rutong maka nasuk kumajo na matay Marso jam-jam mo non pagi jam-jam tong 5 pas man no ni mar keluar nak kadongan ni bigui. Suruh mak. Dah tong 5 permula na tu ja, bolo jam-jam tu lu na berkeliaran di. La mula ujaw matong man ujabu na kan. Ay so just tok jo ni mo lepas bereko suku jo to hodo mate on ni mo tu bigui. Ima. Ba, alaw na ngolo hipoto to bigui. Manang buhay po to ni bigui hitada. Ima. Inti na sukum mabigui. Toho do mate on na baru kuburon nimmo. Molo isok kuburan ne sod do sukuno ko makan na marmaten ne sonu pas sukul do. Tu kuburan ne. Ibe ada kenapa? Toho do inna. Aku kuno ke dewa. Sukuno detong. Oh, no. Bana roha masuk diakal lu idutong numai. Ninna. Ana masuk jakal bulala. Babulang masuk diakal buasa dongan yung motor sumarno nang. Ay kanon do persigana laki doon. Ay, wag na ano may ko sino radio. Radio. Bang, ngasih ga aroje ya. Nagabiyang da radio apiaw, ngasih gabi. Oh Tuhan, ampuni may nangudakon. Dek na dua do numaingon. Oh, no. Ay seboto alamak na Tuhan. Ay, wag magkataro do tuan euro. Ba, man eh. Ala na kan, magkatay do Tuhan ni kan kusong na martangyang do martangyang dun na. Meron da. Hindi magsamatay na. Oh, lo. Cara kita untuk berbicara dengan Tuhan adalah berdoa. Or sa tongatangi yang dobeon. Ala na dak tutup mata aw. Molo sempa tutup mata ko na kung martangi yang aw. Bang dobe. Ale bering juna mati tutup do mata na. Bolo na tutup mata na berarti martangi yang di. Saat betul suruh no ni bolo bolang do mata na mate. Daktik kosi. Ima guar na maranganangan. Beda lo marangan nga sabing imana so ngoni abe sendiri po na mate. Abe kubur. Adong do hubo to da to so ngoni da keluar roh marsime di mana pa keluar roh na abe di kubur jolma
disuntik formalin, nang boy masuk be. Kisah nyata deh. Bersih ka imane kamar. Ipakaluar to dina. Apa dong? Ipakaluar to dina siya ni mana? Ipakaluar to dina siya ni mana? Bay ma. Apa bering jol ma persadari ni si tol-tol. Bay isuntik formalin yan dungi. Ngajugal mate, balas mate so ni mate dikuburi. Dang boy betong mula betod din ito buga kamula pe nga ka ako nga suntik formalin ka ako ma. Ali ba solo na si babay? Ba. Mula masalah na mo kada koray nang uda ding mo manang buha. Inti na ba cuci muka, cuci kaki, cebok dia segala macam. Bereng kada danak ngamar salimu mga makyaha au tas sudena ido dah. Bah. Parapil ti jo butuha sada-sada bab bolong na masuk angin baju ayo. Ni kayu putih. Baik ido dah. Sukut jo akasat singi jo. Ba mangido do to ngaborngin ningon. Unang nung mondondok kini benon abe mangido mana sugod do rohay marsa do badungo. Jadi do tanggal 25 on. Jadi do. Pesta. Bulan 12. Ala na boleh isot dang jari dong di tiada udah isot tanggal 25 langsung tanggal 26. Olo. Ano pagkanya ko na RBT on? Di ba sa doon mo ma-RBT yung gusto to do? Ba nga jelek bidang. So, dia mo tu si makan aku dok ni RBT. Cari tahu jutto nga ada pagkajak ko ni RBT on. Siya dia do asal mula ni kata ni RBT on. Nakubote bulo di huta dakkyaro pe ubigi dok ko ni RBT. Do RBT o paganjak ko marsugo utelebok ko dapat to may ma-PR mo malamon. RBT. Siya dia do asal mula ni kata ni RBT on. Molo maroje ninna. To majoy. Mar RBT ni mo. Daw. Agwar na RBT. Ina persolid do abe buru tumiangon. Base do ko RBT ningon badak kuboto na ada pagajak ko ningon dag kuboto. Je base do honom mo RBT. Apa? Je buru dok ko ni mana do marpesawat din na ape mar motor do mar Honda. Ba mo sei marpesa mo do honom mo. RBT sondo. Apa ya? Atong Romo ho, di Jakarta marpesawat to. Marbete o marbete. Marbete mo to Jakarta ro. Amo do mangguda. Suara tayo ba puduk ni mana? Iri puna radio na sige ita. Anim mo. Lasuk kung may mana nga mo, buno diang delusi berarti. Amo do pian. Boleh na. Puduk manuk. Beido. Ima kode na buluda.
Ima kode-kode na bulu daw. Julo naman ang daw udah siya ko kan. Oh, bulin na. Berarti mangopi marisap. Bulin na. Pudo-pudo manok may. Bolang delusi berarti nganok. Go rama jo pala tuluh halinay. Sada, ma. Berarti mangopi. Berarti mangopi ima kode na. Las video call na may tumani kung mangopi. Dongak ko doon, manak kita na diaray. Idi do guarni di sangge-sangge do, ado guarni babi ariat tugid jangan. Ay na duan. Do guarni. Baisi mahami na diaray babia tutong. Humangon. Do guarni. Anay pitui pira-pirane do guarni te. Do guarni. Do guarni. Na pitui pira-pirane. Sulambak. Sulamba ko mahami di siyo, maning matiya na urasa. Ibar-bar buse. Bay barber biar ya atson non digeo kida jonok ko dindingi bodo mangaroroin na lato tonga giri sa turnong inna ba kudi na malaw na rakko do udungoy mana oy da niko ne mana pur manuk na rakko idi do gorni panakatan ni no so na dongi saping ni bata sungai-sungai lo Daw. Oh. Adong bire-bire. 2 liter. Ima. Ini mana? Berarti puro-puro manok. Ini bulu day. Mamambukti ni mana bulong ano manang na daong. Bulo din na. Berarti puro-puro manok. Ale pergi union nang ibo to, di isang-isang no pergi union. Ima, ingotit daw siyaw. Itu juri di sana udah. Bisang-bisang bekerja. Ada dah. Ma. Udah. Nganok. Oma mana nong. Salina nama goraon, nama jatan ni. Udah. Dia rega do ba di mana? Songoni. Ba marbasa ro may mana? Iyo. Ke dunia nama kayangin na to. Iyo.